Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün noyabrniñ on sekizi, bazar ertesi künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Vesvese aqqında bildirmek ve deputatlıq teyilmemezligini lâğu etmek. Bunıñ aqqında leyhanı beşinci Ukraina prezidenti Petro Poroşenkoğa qarşı Devlet bürosı Baş prokuraturağa berdi. Vesvese eki madde boyunca kösterile, üküm suistimalı ve anayasa qurumını devirmege açıq çağıruvlar. Rusiye Ukrainağa 2018 senesi noyabr ayında Keriç boğazında zapt etilgen Berdânsk ve Nikopol katerlerini ve Yañı Qapu reyd buksirini qaytara. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Ukrainanıñ Berdânsk ve Nikopol zırhlı katerleri ve Yañı Qapı reyd buksirini Rusiye arbiyleri keçken sene noyabrniñ yigirmi beşinde zapt etti. Gemiler Odessadan Mariupolge Keriç boğazından Azaq deñizine keçmek içün yol tuta edi. Rusiyeniñ Don sıñır gemisi aselet bir qaç kere çarptı, İzumrud gemisi ise Berdânsk katerine qarşı ateş açtı. Gemiler zapt etilgen soñ Ukraina Silâlı quvetleriniñ ştabı eline keçirgen rus arbiyleriniñ laf etişkenini yayınlandı. Medvedev uje v takoy panike orет, takoe ощущение, что tam prezident kontroliruет vsю эту О, я знаю, я понимаю, но попытки есть. Винторулевую куда-нибудь, что-нибудь им Ты не пытался его... Пытаюсь, он не подпускает. Это, с лафетов попытался, вот пытаешься заливать его, нет? Не, они у нас это не, не фурычат. Ücüm neticesinde 24 ukrain deñizcisi esir etildi, üç yaralandı. Moskva mahkemesi ekipaj azalarını sıñırnı qanunsız sürette keçti dep esassız qabaatladı. Ukrain gemileri tutıp alındı ve Keriçte qaldı, deñizcilerniñ ise Lefortovo taqiqat tevqifhanesine ketirdiler. Были popıtki okazaniya. Özüne qarşı ya da arqadaşlarına qarşı şaatlıq etsiñler dep deñizciler sıqıştırıldı. Aprelniñ on altısında Ukraina deñiz uquqı boyunca halqara mahkemege zapt etilgen ukrain deñizcileri ve gemilerniñ azat etilmesi içün Rusiyege qarşı vaqtınca cezalav çaresini almaq ricanen muracaat etti. Mı osparivaem imenno to. Biz arbiylerimizge ve gemilerimizge olğan munasebet içün dava açtıq. Olar halqara uquqnıñ esas qaidesini boza, arbiy gemilerniñ tiyilmemezligi. Mayısnıñ soñunda Deñiz uquqı boyunca halqara mahkemesi Ukraina faydasına qarar aldı ve Rusiyeni arbiy deñizcilerni ve gemilerini deral azat etmege mecbur etti. Kreml bu qararnı körmemezlikke urdı. Ahır soñu üç aydan soñ deñizciler vatanğa qayttı, bu Kyiv ve Moskva arasında olıp keçken qarşılıqlı deñişüv çerçivesinde oldı. Berdânsk ve Nikopol zırhlı katerleri ve Yañı Qapı reyd buksiri Rusiye o vaqıt qaytarmadı. Oktâbr ayında Ukraina Tışqı işler naziri Vadım Prıstayko gemilerniñ qaytarılması esnası yekünlemekte, dep bildirdi. Nazirlikniñ malümatına köre, Kyiv Moskva gemilerini qaytarmağa talabınen eñ az yedi kere resmiy muracaat etken. Lübov Zadorojnaya, Artöm Golub, İmran Üseinov, UATV. Ukraina tutulğan kişilerni deñiştirmege azır. Bu aqta Ukraina Yuqarı Radası insan aqları vekiliyetlisi Lüdmila Denisova İstanbulda ombudsmenler konferentsiyasında bildirdi, anda 55 memleketten iştirakçiler toplaştı. Ukraina ombudsmeniniñ çıqışı yarın olacaq, bugün ise Denisova Türkiye zenaatdaşı Şeref Malkoçnen körüşecek. O, Türkiye yardım etmesi içün Rusiyede tutulğan ukrain siyasiy mabüsleriniñ tam cedvelini oña berecek. Bunıñ ile Denisova işğal etilgen Keriçten ukrain gemileriniñ çıqarılmasını da tefsir etti. Kolı tsi peregovorı bulı şçe v travni i v çervni. Mayıs ve iyün aylarında bu aytışmalar olğanda gemilerniñ qaytarılması aqqında sual kün tertibinde edi. Amma başta 35 vatandaşımıznıñ qaytmasınen meseleni al ettik ve şu cümleden deñizcilerniñ de. Şimdi deñizcilerimiz ve gemilerimizge dair episi sualler al etilgeni içün bütün diplomatik hadimlerge Prezident ofisine ve prezidentke minnetdarım. Epimiz Norman dörtü sammitini bekleymiz ve bu er kesni azat etmek içün daa bir adım olacaq. Ukraina buña azır. Halqlar lideri Stalin, qıymetli İliç ve tuvğan kommunistik fırqa. Olar serbestlik, musaviylik ve ağa-qardaşlıq içün iş kördi. Yani daa doğru böyle vadelerni sovet halqına berdi. Kerçekten ise azatlıq yerine kolhoz qulluğı, kollektivleştirüv, kulaklarnı cezalav ve açlıq. Suniy açlıq aqqında bütün aqiqatnı sovet propagandası başından gizlep keldi. Stalin propagandasınıñ ruporı New York Times mühbiri Uolter Düranti ne açlıq, ne açlıqtan ölümler böyle bir şey yoq, dep yaza edi. Sovetler propagandası tarqatqan uydurmalar aqqında nevbetteki levhamızda. Lider aytsa, ekini eki kere arttırmaq beş olacaq. Şuralar Birliginiñ sarılmaz itiqatı, mında em keçmiş ve em kelecek bir halqlar başı elinde edi. Tam o, İosif Stalin, beş yıllıq dört yıl içinde şiarını kösterdi. Bu halq hocalığı inkişafınıñ planı edi. Bu ğayege qol tutmaq içün propagandacı Yakov Guminer ekige eki ve işçilerniñ şevqı qoşulsa, beş ola plakat yaptı. 1932 seneniñ soñunda birinci beşyıllıq muvafaqiyetli oldı dep ilân etildi. Kerçekten ise bu muvafaqiyetniñ arqasında millionlarnıñ yaşayışı mahv etildi, şu cümleden Ukrainadaki açlıq. Ölüler, cesetler saqlanmasınıñ iç imkânı yoq edi. Sovet ükümetiniñ delili, yaramay bereket ve ortağa çıqqan vaziyet ve fırqa qıyınlıqlarını yoq etmek içün kerekli çareler körgenini edi. Şuralar Birliginiñ propaganda maşinası bar küçünen çalışa edi. Atta çetel jurnalistler qastlı olaraqamı yoqsa bilmegenleri içün Stalinniñ yalanını tarqata edi. Misal olaraq, New York Times gazeta mühbiri Uolter Düranti, şarait yaramay, amma açlıq yoq, dep yazdı. Aynı zamanda Uelsten mühbir Garret Cons bam-başqasını kördi. O, er yerde ağlav eşitim, ötmegimiz yoq, biz ölemiz, dep yazdı. Zaten, sovet ükümeti açlıqtan evel de yalannı aqiqat kibi köstere edi. Yigirminci seneniñ soñunda Ukrainanı azat etüv birligi davası uydurıldı. Maqsat, ukrain ziyalılarnıñ itibardan tüşürmek edi. Ukrainanı azat etüv birligi esnası uydurıldı, aqiqaten, bu birlik yoq edi. Ne nizamname, ne programma, iç bir şey yoq edi. Bu sahtelik edi. Amma qurşun cezasını bermek içün yeterli oldı. Qabaatlı dep saylanğanlardan birisi Tilşınas Vsevolod Gontsov lagerde 28 yıl keçirdi. Tamam böyle etip Stalinniñ rejimi Ukrainanı ruslaştırmağa ve milliy ğayeniñ ğayırdan tiklenüvini toqtatmağa tırıştı. Potribno bulo sterti. İç bir türlü özüni aynalma olmaması içün bu sıñırlarnı silip taşlamaq kerek edi. Adam olarğa bağlı olmaması kerek edi. Episi milletler musaviy olmaq kerek edi. O zaman bunıñ kerçekleştirilmesi qıyın edi, çünki Şuralar Birligine pek çoq halq qoşuldı, er biriniñ öz adetleri, öz meslekleri bar edi. 1921, 1923 seneleri açlıq vaqtında bolşevikler kilselerden bütün qıymetli şeylerni çıqarıp başladı, sanki satıp parağa ötmek almaq içün. Neticesi, Köylülerge iç bir yardım kösterilmedi. Bunıñ yerine papazlar ve faal cemaatqa qarşı basqılar başlandı ve tezden büyük bir dinge qarşı kampaniyağa deñişti. Aynı zamanda Stalin, Lenin kibi liderler ilâhiyleştirile edi, Şuralar Birligindeki propaganda ise ep arta edi. Natalya Çikatun, İmran Üseinov, UA TV. Qırımtatar sportçuları işğal etilgen yarımadadan ukrain yarışlarında iştirak etmek içün çıqa. Zakarpatye vilâyetiniñ Mukaçevo şeerine Mihail Tokar hatırasına turnirde iştirak etmek içün Qırımdan on sportçu keldi. Episi yunan küreşinde yarıştı, kümüş medalni 62 çeki kategoriyasında Edem Gaziyev elde etti, altın medalni ise 60 çeki kategoriyasında Aciyev Mustafa. Yarışlar gençler arasında olıp keçti. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar, inşallah, körüşkence.